Lupa ani piba face mask lupa tara da yonbada tuminna leinare. COVID-19 ge laichot lakibadagi face mask asi miyamna khwaidagi hena sizinaba polam oiri. Kaithel dasu face mask leibagi chang haujiksu yamna wangna lei. Face mask ki tongan ba makhal kaya leiribasigi manungda 3 layer face mask asi khwaidagi yamna sizinaba mask makhal amani. Kumja lising ani tara mapalda COVID-19 na miyoi kaya naba horakpadagi face mask sing asi state asi dasu yamna leibagi chang yamna hengalatuna pharmacy sing khak natana chana thangnaba yonba dukan sing da fawba pak sana yonari. 3 layer face mask asi wholesale oina lawba matamda mask ama khaktada lupa ani rongi chang tamak oi. Adubo joina pharmacy yauna tongan ba dukan singda yonba matamdadi mask ama da lupa tara loinamak yonaduna leiri. Handak sahi asidasu COVID-19 ge anuba variant ama oriba JN1 lakpadagi anuba mask upnabagi chang asisu matam khargi mamangdagi hengalakli. Khwaidagi sendong yamna fangba lalon pot asi face mask asina oire. Wholesale da lupa ani khaglomgi changda chinglabasu register tawraba pharmacy yauna tongan da pot yoliba dukan singna joina lupa tara da yolabasu lengaki maikai dagi hiramasigi matangda wafam amata fongdoktana leiri. Face mask asi khak natana intravenous set miyamna IV set haina sukhangnari bu posak asisu wholesale da quality gi matungina lupa humpu dagi marfu rom pirabasu joina miyam da yonba matamdadi lupa chama kundagi chani rongi changdi yonari. IV set asisu drip kapnaba chingba thabak singda miyamna yamna sizinaba polam ama oiribani. Matam sangna polam singasi mamal asida yonaba matamdasu laingakna karigumba thabak amata paikhatle haibagi pau leitre. Yamna fawa quality oidaba sizinabadi yaba IV set singasi online gi platform singdadi lupa kuntra fawagi manungda adumak phangli. Hiramasigi matangda Imphal da stockist oina pharmacy gi polam singasibu yoliba singda wari sanabada phongdorapagi matung ina makoina 3 layer mask chama hanba box amada lupa chani dagi chani kuntra fawagi manungda yoli. IV set asisu fawagi chang matung ina lupa humpu dagi marfu fawagi manungda yoli. Mask sing asidi makoi dagi leikraba matung dukal amasung retail pharmacy singna lupa tara da yonba adumak thengnei. Adubo pharmacy kharadadi lupa manga yonbasu yawi haina phongdorakhi.